Дорообо буолуохтун күндү истээччилэр, эҕэрдэ буолуохтун барыгытыгар. Бүгүҥҥү кэпсээн олоххо дьиҥнээхтии буолбут түгэн. Онон бу каналга подпискаланан, лайкта баттаан, колокольчигы баттаан аныгыс кэпсээни истэргит курдук гына уонна комментарийда хаалларын. Абаһылах кэпсээннэ Гостиница. Бу түбэлтэ былырыын буолбута. Сэмэнэп диэн лыкыйбыт уҥуохтаах сытыы-хотуу атыыһыт киһи дуогабар түһэрсэ диэн ааттаан балаҕан ыйын бүтэһик күннэригэр Москубанан эргийэн Самара куоракка көппүтэ. Кинини кытта мэлдьи да буоларын курдук хаһаайыныттан харыс да сири халбарыйбат тойон иччитигэр дьүөрэлии кыракый, ньахчайбыт тэллэх ыта корзинаҕа угуллан айаннаспыта. Самараҕа киэһэ хойут тиийбитэ, Горькай аатынан уулусса кырыытыгар турар дьоҕус остолобуойга киирэн кыратык үссэммитэ, ытыгар эмиэ бэрсибитэ. Сэмэнэп Самара куоракка оҥоһуллар холодильник собуотугар чуо тиийиэхтээҕэ. Ол иһин сарсыардааҥҥа диэри гостиницаҕа хааларга быһаарыммыта. Дьонтон ыйыталаһан мас да буоллар бэрт сэнэх оҥоһуулаах, чэпчэки сыаналаах гостиницаны булан үөрбүтэ-көппүтэ. Гостиница харабыла сааһырбыт нуучча эмээхсинэ Сэмэнэп сирэйин-хараҕын бэркэ сыныйан тургутардыы одууласпахтаан баран ыбыс-ыарахан күлүүс тылын туттаран кэбиспитэ. Биһиги бизнесмеммит хонук сирин булбут үөрүүтүгэр суумкаларын уонна корзиналаах ытын бэрт сэниэлээхтик көтөҕөн иккис этээскэ турар 16 нүөмэрдээх хоско киирбитэ. Хос иһигэр улахан мас орон, ыскаап, туумба, тэлэбиисэр, төгүрүк остуол, кэриэһилэ уонна Самара холодильник тураллар. Сэмэнэп ыраах айаҥҥа быыллыйбыт таҥаһын устан муннукка быраҕар, тириппит-хоруппут, сылайбыт киһи быһыытынан тута дуушка дьөгдьөрүйэр. Ити кэмҥэ ыт корзинаттан ойон тахсан орон үрдүгэр биирдэ баар буола түһэр, сытырҕалаан, эргичийбэхтээн көрөн баран сытынан кэбиһэр. Кини хаһаайынын кытта тэбис-тэҥҥэ кэриэтэ алтыһан сылдьар, тэҥҥэ асаһар, утуйсар адьынаттаах. Күһүн буолан халлаан лаппа хараҥарар буолбут. Улахан туох да тыас-уус суох. Гостиницаҕа киһи суоҕа эбитэ дуу, баар дьон бары ньимиччи утуйа сыталлара эбитэ дуу, им-ньим. Сэмэнэп суунан бэркэ чэбдигирэн таҕыста, сотторунан эринэн баран болкуоҥҥа тахсан табахтаата. Эчи сөрүүнүн, үчүгэйин, чуумпутун. Ол эрээри салгыннаах эбит, киһи өр турдаҕына дьагдьайыыһы. Сэмэнэп балконтан киирэн ытын кириэһилэҕэ көһөрдө, уотун араарда, оронун оҥостон сытта. Аҕыйах мүнүүтэ сыппахтаан баран, сылайбыт киһи муннун тыаһа муораҕа тиийдэ. Сэмэнэп түүлүн быыһынан иһиттэҕинэ, ыта ыйылыырга, ырдьыгыныырга дылы. Саҥа сири атыҥыраабыта буолуо диэн түүл-бит курдук саныы-саныы киһибит муннун тыаһа салгыы хаһыҥырыыр. Ыта тохтообот, аны оронугар тахсан ыйылыы-ыйылыы хаһаайынын сапта сытар суорҕаныттан тардыалыыр. Сэмэнэп соһуйан олоро биэрэр, хаһан да кыйахаммат, куолаһын үрдэппэт бэйэтэ бардьыгынаабытынан ытын сиргэ туора хаһыйан түһэрэр. Сарсын улахан суолталаах кэпсэтии дуогабар түһэрсиллээри турдаҕына, аны кини утуппакка мэһэйдэһэр эйдэҕэс эбит. Ыта ыйылыы-ыйылыы ырдьыгыныыр, орон аттыгар кирийэр. Сэмэнэп төттөрү сытан иһэн хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ доҕоор, ойоҕоһугар турар кириэһилэҕэ эп-эмис, мап-маҕан эмээхсин олорор. Сэмэнэп көрбүтүн итэҕэйбэккэ эргиллэ биэрэр, эмээхсин кини көрбүтүгэр куттаммыт курдук чукурус гынар, кириэһилэттэн турар, устар курдук хааман налыҥнаан тиийэн ыскаап турар истиэнэтинэн курдат тахсан баран хаалар. Сэмэнэп ыга куттанан сүрэҕэ айаҕар тахсар, уута хаһан да өтөрүнэн төннүбэттии көтөр. Ити көстүү кэнниттэн туох буолбут киһи муус холкутук утуйа сытыай. Өй ылан ытын ыҥырар. Ыта эрэйдээх ыйылыы-ыйылыы орон анныттан тахсан Сэмэнэпкэ ыстанар. Ити курдук куустуһан сыппахтаан баран ханна барыахтарай сарсыарданан утуйан хаалаллар. Бу дойдуга сарсыарда халлаан эрдэ баҕайы сырдыыр эбит. 5 чаас саҕана хос иһигэр турар маллар-саллар дьэҥкэрэн кэлэллэр. Сэмэнэп куттаммыта ааһан туран эмиэ табахтыыр. Түүн буолбуту эмиэ да илэ курдук, эмиэ да түүл-бит курдук өйдүүр. Дьиэттэн-уоттан, дойдуттан тэлэһийэ сылдьан абааһыны эрэ санаабаккын, абааһы, иччи, ыраах Саха сиригэр эрэ хорҕойон сырыттаҕа, манна суох дии саныыгын. Ону баара көстүбэт эйгэ күтүрдэрэ кэмиттэн, омугуттан, сириттэн-уотуттан тутулуга суох мэлдьи бааллар эбит. Ити түбэлтэ кэнниттэн Сэмэнэп дьыалатын-куолутун толору ситиһэн Дьокуускайга этэҥҥэ төннүбүтэ. Доҕотторун, билэр дьонун кытта бииргэ түмүстэ, пиибэлээтэ да, айаҕа аһыллан, олоҕор биирдэ буолбут ити дьикти түбэлтэни хос-хос омуннаран-төлөннүрэн туран кэпсээ да кэпсээ буолар. Кэпсээминэ даҕаны, ыраах Самара куорат биир хаарбах гостиницатыгар дугуйдаһа сылдьар абааһы киниэхэ билигин туох да куттала суох. Манан абааһылаах кэпсээни түмүктүүбүн. Махтал буолуохтун көрбүккүтүгэр уонна истибиккитигэр. Баһаалыста умнуман, лайкта баттаан уонна подпискаланын. Аныгыскыга дылы.